Saib na tsoom phooj ywg sawv daws na, muab Vaj Feem Loj tus no tso nrog nrog ib tug es, yog koj sab tes koj tsis paub na. Tab sis khub no ces yog txawj toj txawj xwb, saib yog nrog cas rau peb saib na tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus es nyob qhov no na, tab tom qhwv kub, yuav tso nrau rau peb saib na tsoom phooj ywg sawv daws. Saib seb yuav nrau li cas na. Sov kub kiag li no na. Tshuav qhov cab los nqis tshav rau peb saib kiag xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Kaj khab los li no na, nrau xwb xwb na tsoom phooj ywg sawv daws na. Seb yuav nrau cas peb saib ntag. Tiag tiag xub qhib twg ces noj xwb ntag na. Saib seb yuav zoo li cas ntag. Ob tug nyuj los zam sib zis no seb twg xub qhib twg na. Twg twg chob twg ces twg twg noj xwb ntag. Zeb zuj zus lawm ntag cov phooj ywg. Yuav pom sai sai kiag ntag na. Mus zuj zus ntag. Zeb tiag tiag li na. Rau kiag lawm ntag. Khwv zoo tiag tiag lauj. Chob eev kev tes ntag na. Seb yog zoo noj kiag lawm lauj. Txawj tiag tiag, Txawj Fwm Lauj tus no. Thawj tes xwb kwv muaj ceem tiag tiag li na. Me nyuam nyuj ej ces cov no na tsoom phooj ywg na. Ej tiag tiag li ntag na. Yeej kiag li no ntag. Eev mas sab na, eev nplaig hluav leg lawm ntshe tsis kam los nrau ntxiv lawm. Lub cev tsaws zam zis los rau qhov no xwb ntag. Rov qab muab zam seb yog cas, yog tsis kam na, nqa muaj ceem. Khiav txim tus no noj kiag lawm. Kub zoo thiab txawj kub tas zog li ntag ib tsoom phooj ywg sawv daws. Twg nyiam noog tau na, zoo siab nrog ob tug tswv nrau tau zoo saib tas zog li ntag. Tus no yog tus muaj swb na. Lwm zaus mam saib dua.